Siemanko, tu Fred gra i dzisiaj kontynuujemy marinami granie w StarCrafta 2. Dzisiaj będziemy ciś misję z Odynem, czyli będziemy latać. Jadymy durś. No i co, medialna ofensywa, czyli trzeba będzie iść i przejąć właśnie stację telewizyjną, czyli pójść do 3 punktów, wziąć tam postać, jakaś tak bez minuta. Tu na razie trzeba będzie ino tym hopem przełazić, bo nie mam na razie produkcji, więc to jakoś przejdzie. Ja postaram się, żeby oni rozwalili tego hopa. Dobra, rozwalcie mi go, ja go nie chcę, tu ino hopy. Dobra, teraz tak, 2 do gazu, Ctrl 5, centrum dowodzenia i budymy STV-ki, czyli klasycznie, bo potrzebujemy pieruny marinów. Ctrl 4, na razie robimy ekonomia, zaraz robimy samych tych kamratów. Zaopatrzenie, jedzonko z luftu, a podobno będą pieniądze, nie rosną na drzewach, ale żarcie już z luftu leci. Mamy już małą armię i ta mała armia będzie zdobywała ta baza. Ta STV-ka będzie budowała idealnie mu minerałów na to i... Dobra, już pierwszą stację praktycznie mamy. I ty jesteś Erich i ty możesz tu czekać. I musimy zdobyć ta baza, bo musimy tutaj tym pierwieństwem przelecieć. I teraz idziemy do góry. Jednak zmiana planów, idziemy na wierzch, bo tu mnie pierwieństwo cały czas atakuje, a tu są minerały. Tu mi się już powoli kończą, a tutaj już nic nie ma. Tu jest pusto, proszę państwa. Dobra, wlotujemy, hopie, jak na wesele. Jak mój ujek na wesele kiedyś wleciał, on tak samo. Już on tak samo wleciał, jak i wyleciał z tego wesela. Dobra, jest raja hopów, gitara. Mamy ostatnią wieża do zdobycia. Ja już się cieszę, jak widzę tego tanka. Ja już widzę, że on pogłaszcze moich hopów. Hop, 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 hop. Wy chłopcy musicie iść tu i budujemy bunkry i się bronimy. Bronimy tego jak głupi. Trzeba będzie wybudować turety, żeby bronić. Jeruna, ale jest głupi. Reperuj to i to też. Ja i teraz oni bronią ci, atakują elegancko, proszę państwa. To się udało. O, i gitara, i udało się, proszę państwa. Po 46 minutach udało się przejść na pierwisko ta gra, nie? No polecam szczerze. O, nie chciał. Dobrze, udało się, dzięki, super było. Fajnie, że się udało, więc zapraszam, to była misja Medialna Ofensywa, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i łapek w górę. Dzisiaj robimy upadek Haven i startujemy, jedziemy upadek Haven, zapraszam do lajkowania i do followowania na Twitchu oraz subskrybowania na YouTube. Wiadomo, na początku trzeba robić ekonomię i pamiętać o supply depotach. Dobrze, że one się ściepują z nieba. Zrobimy 3 baraki i bunkry na pewno trzeba będzie robić. Powiem wam, że tu jest wzniesienie na czołgi i jak Zech tyle razy grał to jest Zech nigdy tu czołgu nie postawił. Teraz dostanę informację od Hornera, że słuchaj, mamy kolejny grzyb na ścianie. Godołek. Ale mam tu hopów, którzy mi to wyczyszczą zaraz, to jest Mr. Cleaner grzybów. No nie godaj, że kolejna osada, pierunie, znowu kolejny grzyb, a ja się tego pozbywam. To będzie wyczyszczone, jest dobrze, pierwszy grzyb jest wyczyszczony, proszę państwa. Dobra, idziemy atakować tu, jak tu już mamy hopów, to przy okazji zniszczymy to. Zniszcz te jajka, daleko od jajek, proszę państwa. Bane, dobrze, trzeba pilnować, trzeba kukoć, trzeba mieć 4 oczy, muszę trzecie oko otworzyć. To się nie rozszerzy, na to nie pozwolimy, żeby to się rozszerzyło. Komandorze, Stetman kazał panu przekazać, że dr Hanson zamknęła się... Dobra, co mnie to obchodzi, niech ona się zawiera nawet, nie wiem, w izbie wyczeźwień. I rozwalamy to. Nie, to szybko mi to pójdzie i gładko. Tu znowu grzyba mi tu urósł. No nie, no chłopcy. Dowej, to hopy, rozwalamy to. No i gitara. Szkoda, że ja nie mogę oddalić tego ekranu, bo bym, no, więcej widział, byłoby łatwiej, no ale nie wszystko się ma, proszę państwa. Bo ten już chciał tu grzyba zasadzać, ale nie ma takiego sadzania grzybów. Dobra, to już studio jajo, to już idzie elegancko. I gitara. Udało się, mamy te 3 punkty, mam nadzieję, więc chyba będę musiał zrobić wyjątek, no niestety. Jedziemy Tyrador. Samir Duran. Dziwne, że w poprzedniej części nazywał się Samir Duran i miał inny kolor skóry. I nie był Azjatą. To był głupi pomysł, żeby ściepnąć tutaj tego muła. I wiecie co? Ja przez to, że spartoliłem to, że nie mogę ściepywać mułów, no niestety będę musiał korzystać z tych 2 medywaczek. Dobra, mamy tutaj mariny, teroski, tak, budujemy oczywiście SCV-ki, bo to jest podstawa tutaj magazynu, no muszę robić, bo mi cały czas fanzoli nad uchem, że trzeba zrobić. I na pewno trzeba będzie zrobić te, wiecie, rozwalili go, zarąbiście chłopcy. Dobra, kończymy 4 baraki elegancko, cholera, atakujcie to, pomóż nam. No pewnie, że wam pomogę chłopcy.
Już niby loty podrożały, a tu cyk, masz darmowy transport. Dobra, cisnemy, kończymy to, rozwalamy to. Dajcie to i idziemy. I ostatni budynek będzie tutaj. I cisnemy, po prostu ja się będę fanzolił z tym. Wiecie, to może nie jest dobry pomysł, ale za to mało optymalny, więc... Erich, widzę, że ty nie masz co robić, to roperuj tego fligra. Nie bier go do... ci już by chcieli lecieć, te za darmo pada, to ja wchodzę, a to ja lotom. Tereski tak, żeśmy są przy Tauzynie, to jest osiedle tysiąclecia. Kurde, mam coraz mniej tych hopów. Wiecie czemu? Bo ten grzyb... A dobra, nie, dawaj to walimy. Albo się uda, albo nie, to fanzola. Nic nie robię, nic nie robię. Udało się, pięknie. Czasami nic nie robić to jest jakby wszystko zrobić. No i się ewakuuj, hopie, ja też stąd idę.